Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Prezidan Wavel Ramkalawan i donn en bilan lo serten size nasyonal e direksyon kot pei pe ale. Komite responsab pour medya dan Lasanble Nasyonal i vizit SBC House, Union Vale, pour pli byen konpran bann defi ki SBC pe fer fas avek e ki pe retard li bouz dan son nouvo batiman. Lasante mantal bann dimoun ki dan prizon i pwen mazer ki servis prizon pou adrese dan sa prosen 5 an, sa i dapre son plan stratezik. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, i ganny en nouvo avyon dan son laflot ki IDC i dir pou ede fer son bann loperasyon lo bann zil elwanye pli efikas. Nou pas lo bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan in pronons en diskour lo radyo ek televizyon la swar, kot in donn en bilan lo serten size nasyonal, partaz serten panse lo pei, osi byen ki direksyon ki pei pe ale. Parmi bann size ki Prezidan in aborde, i annan sa kestyon leksplozyon kot CCCL an Desanm lannen pase. In dir ki sa ka i aprezan dan lanmen Attorney Zeneral ki pou pran en desizyon lo sa size. Prezidan in osi koz lo konpansasyon pour bann zabitan Cascade ki'n ganny afekte par sa leksplozyon. En lot size ki Sef Deta in leve, se en desizyon pour fini travay ki TRNUC in konmanse. In anons en komite ki pou termin sa travay. Prezidan in osi koz lo progre dan diferan domenn, sa i enkli progre dan kominote, dan spor, o nivo lazenes e osi lalit kont drog. Lanons Prezidan pou repete demen bomaten 8 er lo SBC 1 e osi lo Radio Sesel. Menm si nouvo batiman SBC ki trouve Union Vale in an prensip fini konstri, i ankor annan plizyer defi ki pe fer li difisil pour SBC bouz dan sa nouvo batiman, avek bi pour pli byen konpran serten sa bann defi e koman zot kapab ganny adrese, sirtou letan i ariv ler diskit bidze SBC pour lannen prosenn. Komite responsab pour medya dan Lasanble Nasyonal in vizit sa batiman. Lo sa vizit ti osi annan lekip zesyon SBC e serten manm son board. Chairman sa komite, Wavel Woodcock, in dir ki sa vizit in donn zot en pli bon apersi lo ki mannyer sa komite i kapab zwe en pli gran rol pour adres serten sa bann defi ki SBC pe fer fas avek. Zeneralman, ler ou gete, proze i preski konplete. Menm CEO ki nou'n koz avek, e serten bann manm board e management, zot satisfe avek sa proze lo li menm. Me selman bann challenge ki zot pe fer fas avek, i lo sa kote testing and commissioning of batiman, bann lekipman. I annan serten lekipman ki manke, ki zot bezwen. Apre, en challenge se ki en pe retar ki in pran pour konstri sa fasilite. En fasilite ki ti konmanse an 2018, ti sipoze konplete an 2020, me i pa'n konplete, i annan bann retar parey ler COVID ti tape, e la nou'n ariv 2024. E la, the biggest challenge se pour ganny sa alokasyon bidzeter ki zot bezwen pour move dan sa building, apre commissioning, testing, commissioning tou bann lekipman. Apre, osi en lot challenge ki zot in souleve se training zot bann staff pour servi sa bann lekipman ki gouvernman Lasin in donnen SBC. Kwa ki ou pou fer ou konman en manm Lasanble pour ed SBC adres sa bann defi? OK, premyerman nou pou bezwen adres bann minister konsernen. Annefe, i pa zis enn, i plizyer, i annan osi issue parking osi, ki en lot size ki fodre ganny adrese. Obviously, sa nou pou bezwen annan diskisyon avek MLH e osi avek minis ki annan sa portfolio pour medya, pour SBC, annan en konversasyon avek li pour nou diskit en pti pe lo sa bann konsern. Obviously, minis Finans osi, i annan son konponan bidzeter ki obviously larzan ki SBC i bezwen pour fer sa move sorti Hermitage pour vin la. Parey mon dir, i cross-cutting, i annan plizyer minister ki nou bezwen annan konversasyon avek, e osi Foreign Affairs osi, kot i konsern handing over of sa batiman avek gouvernman e evantyelman avek SBC, ki obviously mon prezimen pour dir bann staff SBC, management SBC pe espere pour bokou lannen. E Sef Egzekitif SBC, Berard Dupre, in dir ki sa vizit in fer o bon moman. Msye Dupre i dir ki i annan en kantite travay ki pe ganny fer pour ki SBC i bouz Union Vale o pli vit posib, Me SBC i bezwen kontinyen diskisyon avek diferan partner konsernen pour adres bann defi e asire ki letan SBC i bouz Union Vale, i kapab kontinyen transmisyon san lenteripsyon. Mon krwar apre sizyenm lannen ki nou dan sa proze, nou tou nou anvi bouze. E mon krwar piblik deor osi, e lezot stakeholder, i annan lenpresyon ki SBC House in pare, in fini ganny handed over, e prezan i annan kestyon, be akoz SBC pa ankor bouze. Nou'n ganny sans eksplik Komite Medya dan Lasanble Nasyonal en pe pli an detay bann defi ki pe anpes nou bouze. E mon santi pour dir i annan en bon konprenezon. Sa i en building operasyonnel ki bezwen marse 24 lo 24. Elektrisite standar i bezwen zwenn sa ki pour PUC. E sa i pa leka. So nou pe travay avek kontrakter pour kapab remet sa lo sa standar. Elektrisite dan broadcasting i tou. Apre, ler ou'n ganny ou elektrik permanan, savedir nou napa elektrisite permanan, nou ankor pe servi tanporer, akoz PUC i bezwen, krwar ki li ki met en standar dan Sesel, dir ou bezwen met sa bann standar. Sa nou travay ki pe ganny fer la. Apre, i annan lezot ki bezwen ganny fer propreman. Sirtou pour nou SBC, pour ganny rasirans ki nou bann lekipman marse, i bezwen en proper commissioning and testing, en handover of SBC House pa ankor arive, napa okenn sinyatir ki'n gannyen pour pran sa building pour donn SBC pour operate, e SBC pa pou kapab fer li pour nou prop, kapab dir, sekirite, si sa bann keksoz ki mon'n mansyonnen pa ganny adrese byen. Parey, akoz nou'n ti pou bouze lannen pase, i annan serten alokasyon ki ti pe donn nou pour sa lannen, parey pour pey en pe power, elektrisite, apre pour pey nou nouvo digital headend, savedir pour DTT, akoz li in deza obsolete pour nou gannyen. Sa nou apresye, nou ganny funding pour sa. E nou, nou pe travay pour nou kapab fer sa. I annan larzan ki manke dan de parti. Bann proze ki pou fer ki kapab dir enportan, kapab dir bann prerequisite pour nou bouze. E sa enn ki nou napa larzan, se pour parking next door. Nou annan en lalis nou, e nou krwar nou rezonnab pour dir i annan priyorite ki posib e ki pa posib. I annan de trwa, dezyenm ladan, se pour fer sa bann lespas ki nou'n dir dan lofis. Parey mon'n dir tou kou, menm si sa building i gran, i bann lespas pour met nou staff pa ase konpare ek sa ki nou annan Hermitage. I annan landrwa ki napa ditou pour nou staff. So nou pe repurpose pour kapab met nou staff. Sa i en proze dan li menm ki bezwen arive, e sa i annan en pe larzan ki ti pou fer pour arive, me tousala i bezwen dan sa konteks ki nou ladan, lagreman bilateral, arive apre handover, official handover. So la, nou bezwen, nou dan en lenpas pour nou bouz sa bann proze, akoz ou pa kapab vre, parey i annan lagreman, pour dir ki nou vini nou met nou lekipman ki lo en building ki pa ankor ganny commission. Sa i annan bann risk operasyonnel, risk kontra. So la, i sa lenpas. Nou bezwen agree nou tou, nou pe al handover, e la la, kan nou pe al handover, e la la, kan nou pe al handover, ki nou tou nou kapab sinyen, pour dir la prezan building i pour SBC, i manage sa bann risk prezan from here on. Nou pa ankor arive la, lo sa staz. Lasante mantal i enn bann pwen ki lanfaz pe mete lo la dan plan stratezik servis prizon pour sa prosen 5 an. Sa plan stratezik ti lanse bomaten kot UNICE pour komemor lazournen Nelson Mandela. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti asiste. I fer setyenm lannen depi ki servis prizon pe komemor sa lazournen. Nouvo fasilite, tel ki ankor de prizon, enn ot sekirite Bon Espoir, Montagne Posée, ek en lot Marie-Louise, partenarya avek Liniversite Sesel, Lorganizasyon Nasyon Ini kont Drog e Krim, UNODC, e Linyon Eropeen, e en nouvo lalwa prizon. Sa i parmi bann pwen mazer dan sa nouvo plan stratezi servis prizon pour sa prosen 5 an. Anplis, Komisyoner Prizon Raymond St Ange in fer resorti ki lasante mantal i en problenm kle. Nou pe ganny pa mal problenm avek serten kondannen ki pe antre dan sistenm, ki serten problenm medikal ki zot annan la, e lakoz se petet trauma dan zot nesans, alcohol abuse ler zot ti pti, oubyen drog, lenfliyans drog osi. Sa ou pe war li pe manifeste e dan zot kalite konportman ki zot pe donnen dan prizon oubyen menm dan sosyete. Komisyoner Prizon in osi dir ki mannyer zot pou fer fas ek bann defi. I annan en mank dan lakantite travayer, mank dan travayer ki annan kalifikasyon, lakantite prizonnyen ki kontinyen ogmante e kondannen ki retourn dan prizon. Dan sa plan stratezik, ki mannyer zot pe adres sa bann defi? Parey toultan mon dir, Montagne Posée li menm ou war dan plan, i pou reste, selman dan 2025, 2026 pou ganny refurbish, akoz nou bezwen sa bann nouvo fasilite online avan ki nou konmans travay lo Montagne Posée osi. Me anmenmtan Montagne Posée stratezi se bous sa bann trou ki egziste, servi teknolozi touzour parey nou pe fer, e konmans koz avek kondannen osi pou fer zot realize ki nouvo sistenm pe vini osi, pou fer en pe pli sever avek zot, sa bann ki kas lalwa, anndan oubyen deor, bann recidivist ki pe kontinyen round door, rotating door approach, mon sorti, mon antre, mon sorti, mon antre, sa ki mon fer, sa ki mon anvi fer. Responsabilite i kle dan sosyete, dan lavi dan dimoun. Nou war ki en kondannen ki average seven or eight times in prison. Lofans lye avek drog, vol, kas propriyete e vole, mert ek lofans seksyel, i sa senk lofans prensipal ki bann kondannen in komet e ki fer zot al prizon. Servis prizon in resevwar lakle pour en nouvo sant detansyon rimann ki baze Perseverance, pli pre avek lakour, ki pou redwir letan ki pran ler zot bezwen retourn ankour. Pandan sa seremoni, servis prizon ti osi montre serten kondannen ki dan progranm reabilitasyon. Mon saler, fransman, mon dedye li pour mon fanmir. E i annan en tyer ki prizon i garde pour letan ou sorti, ki vin en benefis ki demen letan ou sorti, ou ase, ki mon kapab dir, ase stab pour ou kapab, until ou kapab met ou lekor dan lanplwa. Wi. E ki mannyer ou war sa progranm pe ed ou? Well, dan diferan sans, mon war i ed mwan premyerman sikolozikman. I ed ou pour kit ou lespri bizi pour ou pa fer granmazinasyon, akoz mazinasyon i vin avek diferan lezot keksoz ankor, depresyon and all. So, mon war i ed mwan pour mon tir mon lespri lo kot mon ete, e met mon lespri plito lo sa ki mon pe fer in the moment, konmsi. Servis prizon i dir ki zot ti a kontan ki tou sa ki zot anvizaze fer dan zot plan stratezik pour sa prosen 5 an i akonpli. E kot sa seremoni, Komisyoner Prizon, Msye St Ange, ti anonse ki pou nepli dan sa pozisyon semenn prosen. Msye St Ange in Komisyoner Prizon pour sa dernyen 7 an. It's time now to hand over baton to the management i la. Yeah, strong management, so nouvo manager, nouvo leader ki ava ganny anonse semenn prosenn. And I'm happy to what we've achieved. I'm convinced that we can do better. Selman annan plis travay pour fer, e avek sa kat pilye ki nou pe anbark pour 2024, 2029, nou pou arive, e mon swet tou bonn sans e tou sipor ki mon kapab donnen avek nouvo manager ki pe vini, nouvo leader servis prizon, nouvo komisyoner, mon donn li mon langazman ki mon ava ed li bokou, and kot zot bezwen, avek okenn sipor, and I'm very confident ki zot pou kapab fer sa travay. E parey zot in tande pli boner dan son diskour la swar, Prezidan Ramkalawan in anonse ki se Asistan Sirentandan Janet Georges ki pou ganny apwente nouvo Komisyoner Prizon avan lafen Zilyet. Biro Attorney Zeneral in sinyen lakor avek Minister Ledikasyon konman enn bann aktivite pour komemor Nelson Mandela, lazournen Nelson Mandela. Sa lakor pou fer li posib pour annan en progranm anba tenm Think Like a Lawyer, sa avek bi enspir bann zenn e donn zot bagaz lo bann size tel ki drwa ek responsabilite konstitisyonnel, drwa legal, lalwa sivil e lalwa kriminel. Etidyan lekol Perseverance, English River Segonder e Independence School pou premye group ki pou benefisye avek sa progranm ki pou fer tou le 3 mwan. Bann sesyon pou enteraktiv kot etidyan pou fer diskisyon ek laklas pratik, e sa bann sesyon pou ganny fasilite par travayer Biro Attorney Zeneral. Osi prezan kot seremoni sinyatir ti Attorney Zeneral Frank Ali, Sekreter Prensipal pour Devlopman Ledikasyon John Lesperance e Direkter Lekol English River Steve Waro. Lakonpannyen Devlopman Zil IDC in ganny en nouvo avyon dan son laflot. Avyon ti ariv isi yer swar. Sa avyon ti ganny en lakey tradisyonnel avek kannon delo parey nenport nouvo avyon ki antre dan pei. Sa avyon in ganny fabrike par lakonpannyen Tecnam an Capua, Itali. Se en pilot IDC, Kaptenn Marcus Labrosse, ki ti anmenn sa avyon I ti asiste par kopilot Francisco Freire sorti Tecnam. Lo son larout, i ti aret kot serten erport dan nor e les Lafrik pour pran karbiran. Avek larive sa nouvo avyon, IDC aprezan annan antou senk avyon e i annan sis pilot ki'n fer lantrennman entansiv pour anvol sa avyon. IDC i dir dan en kominike ki sa avyon pou ede amelyor lefikasite son bann loperasyon lo bann zil ki i administre, sirtou bann ki zot runway pa gran. I fer remarke ki sa lenvestisman dan teknolozi e resours imen i montre langazman IDC pour agrandi son bann servis avyasyon ki siport devlopman soutenab dan nou bann zil elwanye. Minister Zafer Thailand in anonse ki apartir de 15 Zilyet, viziter sorti dan 31 pei kontan Sesel i kapab fer laplikasyon pour viza ler zot ariv kot imigrasyon lo erport Thailand. Sa i konsern bann viziter ki al Thailand pour tourizm. E sa viza i pour en dirasyon 15 zour pour sa vizit Thailand. Minister Zafer Etranzer Thailand in dir ki lentansyon sa nouvo mezir se pour ranforsi zot lendistri tourizm. Lapolis in raporte ki sa lekor ki ti'n ganny ramase dan lanmer dan zil Bel Ombre ozordi bomaten pa ti'n dekonpoze parey ti'n ganny anonse pli boner. Sa lekor in ganny idantifye konman Marie Miette Walsh, aze 80 an, sorti Marie-Laure. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 10h15 bomaten, apre ki en peser ti'n apersevwar sa lekor pe flote. Lapolis in konmans en lanket dan sa enn ka an atandan rapor letopsi. Lefe ki fenomenn El Niño, blansisaz koray e lapes an tro ki'n annan lo lendistri lapes endistriyel, semi-endistriyel e lapes artizanal, i en kestyon ki Minis pour Lapes avek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti adrese dan sesyon demann kestyon dan Lasanble Nasyonal sa semenn. Minis ti pou reponn kestyon MNA Grand Anse Mahé, Waven William. Sanzman klima i reprezant en defi kontinyel pour nou bann pti leta zil an vwa devlopman parey Sesel. Logmantasyon tanperatir delo sale, sirtou son sirfas, akonpannyen par bann sanzman ekstrenm dan kondisyon letan, tel ki El Niño ek La Niña, i kree en kantite debalans dan lekosistenm. An rezilta, i annan en lenpak lo nou resours maren, e sa pe menas gannyen bokou nou bann kominote peser e bann lezot dimoun ki depan lo sa bann resours. E logmantasyon dan tanperatir lanmer i kapab koz blansisaz koray. Lenformasyon resan, Msye Speaker, e sa i enportan, sorti kot Lotorite Lapes, i montre ki estimasyon dan kantite pwason ki'n ganny atrape dan sekter artizanal in ogmante aktyelman, sorti anviron 2500 tonn an 2016 pour li ariv 5700 tonn an 2023. Par kont, i enportan fer resorti ki bann tel fenomenn parey El Niño e La Niña, ki asosye avek sanzman klimatik, in annan gran lenfliyans lo tanperatir lanmer e mouvman kouran, e sa ki'n kapab enpakte distribisyon bann lapes, sirtou bann pwason pelazik dan Losean Endyen, enkli dan delo Sesel. Lo sa ki konsern overfishing, Onorab, ki ou'n koz lo la, oubyen sireksplwatasyon, ki en sitiasyon kot lapes pe retir, kot nou pe tir tro bokou pwason, konpare avek kantite ki pe re-ranpli, replenish, sa mo Angle ki nou servi. En bes dan stok pwason, an rezilta sanzman klima, i annan lenpak direk lo gannyen kominote lapes Seselwa. En bes dan lakantite pwason ki ganny atrape, i vedir en bes dan zot reveni e en bes dan zot kapasite pour sonny zot fanmir. Sa i kapab annan lenpak lo sekirite alimanter e fors bann peser pour al pli lwen, pli lontan e reste pli lontan an delo sale, ogmant zot depans e ogmant zot bann risk lo lanmer. Lapes i en pilye lekonomi Sesel ki enportan e i anmenn bokou kontribisyon dan kreasyon lanplwa e i kontribye dan nou GDP. Se bann gran pei devlope ki sours prensipal sa bann sanzman. E se pour sa rezon ki mwan mon pou kontinyen demande ki sa bann pei devlope i kontinyen kontribye dan proteksyon e dan devlopman nou pei. Mon annan en gran lafyerte pour mwan terminen an dizan ki sa travay ki Prezidan Ramkalawan in fer pour li demann bann Multi Vulnerable Index lo bann pei Ti Leta Zil, ki dir ki nou vilnerab e ki nou devret ganny konsidere konman bann dan en kategori spesyal, in finalman ganny adopte semenn pase par Nasyon Ini, e nou en lider dan sa domenn, e nou pou reste en lider dan sa domenn pour nou protez nou resours. Lekol SBSA in lans son sit web, anmenmtan in konmans en progranm avek lentansyon pour promouvwar bann lakonplisman sa lekol. Sa lekol i dir ki ziska prezan zot bann zefor in en reisit. Lekol SBSA in ofisyelman lans en sit web pour sa lekol e anplis ki sa, i pe osi met an valer bann lakonplisman ki zot in fer dan sa bann plizyer lannen. Midi Ernesta, responsab letid progranm resours imen kot sa lekol, i dir ki ekspekte bokou plis sorti kot bann etidyan sa lannen. Nou'n showcase nou achievements akademik, nou bann learners ki'n score distinction, nou program accreditation avek nou institutional accreditation. I fer dezyenm fwa ki nou ganny full accreditation from SQA, e nou bann progranm ki ti'n expired, nou'n review them e nou'n ganny accreditation ankor pour nou nouvo progranm pour nou kapab ofer. Nou pe ekspekte bokou plis ankor, bokou plis distinction, akoz nou vwar ki nou standar lo nivo edikasyonnel i monte, apre langazman etidyan, sipor osi ki nou gannyen avek paran, i pe monte osi, avek langazman nou bann staff osi. So nou pe ekspekte ki pour 2024, i pou mont en pti pe plis. Zella Vaussin, en etidyan sa lekol e osi chairman group Media Matrix, i dir ki zot ti a voudre ganny plis etidyan e fer plis tel konman bann brosir pour promouvwar zot lekol. Media Matrix, nou one of the only professional centres ki fer sa. Nou showcase nou bann events, non-academic events avek academic events ki nou partisip ladan. Nou fer li pour montre li to the general public and osi potential future learners. So nou ti montre nou bann events, nou fer video pour nou bann events, nou poste informational posters pour bann ganny lenformasyon. Nou account in grow eta from 2021, letan Miss Isa Gamachi Sariat ti konmans Media Matrix. So in grow en kantite, we started from basically zero and now nou at 2000 followers, 2000, almost 500. So nou annan en ta engagements, nou remarke pour dir nou osi annan en ta engagements lo kote reels and photos and stories ki nou post. Isa Henriette Gamatis i koz en pe lo ki fason in ganny enspire pour inisye sa progranm Media Matrix. Mon toultan en manmay ki mon tant pour keep up with current affairs, be it locally or internationally. So then I realized that other universities overseas, they had that media page, that presence, you know, parey zot fer clubs and all that. So I was thinking, what can I actually come and bring to the table kot SBSA? What can I form? So then I thought that why not create a small media team whereby we can focus on local events, local as in SBSA. At first, it was like more of a fun, aesthetic thing to do, but then I realized that, oh, this could be something big, something good for the school. And this is when I proposed to Mrs. Bristol, the director, and she agreed. And this is when we kick off and we started off with myself. And then before I left, nou'n actually form a small team, and they kept the ball rolling until today. Media Matrix is up and running, all good and very nice, and they've been doing great work. E se la osi ki nou pou termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv.